Наа чыл пайрамы алнында кибірліг город аалларның омазы алыс сыхты. Чазылчалар туралар орамалар, ибіркізі сіліг ӧңненіп пызыңнапча. Кӧзенектерде хайдағ ла хоостар кӧрбессің. Чох, ол соох хапсахтың тоғызы нимес. Чурт ээлері андағ оңдайнаң постарының ӱлӱкӱн алнындағы кӧңнілерін читірчелер. Асхыс аймааның устағ-пастаа піди чонға ӧрініс ағылчатхан улусты чыл сай таныхтирға кӱстенче. Іди Наа чыл кӧзенексер тоғынча тіп марығны иртірче. Аның араласчылары организациялар, учреждениелер паза олаңай кізілер тура тастын тоғыс орнын чазабызарға киректер. Иң артыхтарын тоғыс номинацияҷа тапчалар. Чайаачы сағыстарынаң ӱлезерге сағынчатханнарның саны чылдаң чылға ӧсче, пӱӱл андағ 60 араласча. Мағат араласчалар, ниме, ырахтағы ааллардаң, оларның чох тіп піди ахча чоғыл, я, че олар прай сӧбірелерін чыылып алып, хардың, ниме чедір, пістің пӱӱл Асхыс аймағында хар илееде, пылтыр даа полған, аймах пасха нимелер пӱдірчелер, чазапчалар оларны, ағастарын чазапчалар, анаң піске сомнар исчелер. Араласчылар санында Кильчичаковтың адынаң ӧӧн библиотеканың тоғынҷылары. Олар тимнеен соох апсахнаң хар хызыҷах ырахтаң ох харахха тасталчалар. Пістің же хайди мағат чирде, ниме, библиотека турча. Мынҷа парчатса, прямо прайзының харахтары, конечно. Пістің саринзар айланып парча. Первый, надо кірерге тіпчелер. Кірчелер, пахлап кӧріп алчалар. Анда істінде тоже піс, ниме, итлеп салғабыс прай иди. Асхыстағы устағ-пастахтарның тура залында кибірліг пус городогы пӱдірілче. Мында сыбының хости пайрамның матырларынаң хада чыл ээзі адай турыбызар. Толдырча пу тоғысты Евгений Чебодаев. Полысчыларынаң хада мындағ чайаачы тоғысты Асхыста ла ол алтынҷы чылы итче. Мындағ ниме Наа чыл алнында кізінің, знаете, кӱнін кӧдірче. Не то что кічіҷек палаларның, даже улуғ кізілернің. Особенно кічіҷек палаларға. Минің внуктар пар. Ол внуктарым, если мындағ ниме кӧрзелер, хайда ӧрінчелер. Хайда даа ӧрінчелер. Оларға же кажется, это чудо, это праздник. Наа чылды олар сахтапчалар как волшебство, как праздник, как Дед Мороз. Олар аны сахтапчалар. Олар кӧрчелер. И ол палаларды кӧрзең, хайди олар ӧрінче. Где-то уже настроение кӧдірілче. Наа чыл кӧзенексер тоғынча тіп марығның иң артыхтарының аттары 28 декабрьда адалар. Чиңісчілерге сыйыхтарны Асхыстағы устағ-пастахтарның туразында читірерлер. Амды тізең, піс прайзы сахтапчабыс иң улуғ пайрамны, Наа чылны. Хайдағ ол полар, пірдеезі пілбинче, че полғаны ла чахсыны кӧрерге сағынча. Анзы андағ ла ползын.